Şimdi büyük bir ihtimalle şöyle bir durum yaşamışsınızdır. Birinin sunumunu seyrediyorsunuz toplantı odasında veya herhangi bir konferansta. Fakat o kişi beden dili konusunda yetersiz. Sahnede rahatsız, insanların önünde çok böyle görünmüyor. Çok rahat görünmüyor, tedirgin görünüyor hatta. Siz de onun rahatsızlığını hissedersiniz büyük bir ihtimalle. Sanırım böyle bir durumda istesek de istemesek de karşımızdaki kişiyle bu konuda empati kuruyoruz. O kişinin yaşadığı sıkıntıyı biz de içselleştiriyoruz ve o esnada biz de rahatsız oluyoruz. Fakat böyle bir durumda bundan daha rahatsız edici bir şey daha var. O da sunumu yapan kişinin biz olmamız. Yani bizim o esnada sunumu yaparken o rahatsızlığı hissetmemiz. Çünkü bazen bir sunum başladığında bedenimizle ilgili ne yapmamız gerektiğini bilemeyebiliriz. Eller nerede duracak, bacaklar ve ayaklar nasıl durmalı, kambur muyum, değil miyim, onu nasıl engelleyebilirim gibi soru işaretleri olabilir. Şimdi bütün bunlar yetmezmiş gibi herhangi bir iletişim eğitimine katıldıysanız veya sunum eğitimine iletişimin şu kadarı sözler, şu kadarı beden dili gibi kaynağı asla belirli olmayan bazı kuralları da duymuş olabilirsiniz. Bu oranlar yazıdan yazıya hatta eğitmenden eğitmene göre sürekli olarak değişir ve bunun tek bir kaynağı yok. Fakat bütün bu değişenlerin arasında değişmeyen bir gerçek var. O da sunumu yaparken siz kendinizi ne kadar daha rahat hissederseniz konuşmanız ve aktarımınız da o kadar daha başarılı ve etkili olur. Bu yüzden bugünkü videoda beden diliyle ilgili en çok karşılaştığım 3 hata ve onların nasıl engellenebileceğinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki sunum esnasında yeteri kadar dinleyiciyle göz teması kurmamak. Dinleyicilerle ne kadar çok göz teması kurarsanız onlarla o kadar daha kuvvetli bir bağ oluşturabilirsiniz. Fakat siz başka bir yere bakarsanız, örneğin arkanızı dönüp slaytlara bakarsanız veya bir şekilde onlarla kurduğunuz göz temasını koparırsanız o zaman onlarla tekrar bu bağı kurabilmek için bu bağı tekrar kurmanız için çabalamanız gerekecek. Fakat bu problemi çok basit bir şekilde engelleyebilirsiniz. Sunum programlarının sunucu ekranı özelliğini kullanarak siz sunumla ilgili bütün her ne gerekiyorsa gerekli verileri kendi önünüze görebilirsiniz. Arkanıza neyin yansıdığını görebilirsiniz. Dolayısıyla arkanızı dönüp dinleyicilerle göz temasınızı koparmanız gerekmez. Bununla ilgili bir makale paylaşımım vardı. Onun linkini bu videonun altına ekleyeceğim. Daha detaylı inceleyebilmeniz için. İkinci hata, elleri etkin bir şekilde kullanmamak. Hatta belki de hiç kullanmamak. Şimdi anlattığımız konunun bizim için önem arz etmesi, bizim için önemli olması aynı şekilde bizi dinleyen insanların da bizi pür dikkat dinleyeceği anlamına gelmiyor. Eğer onlar da konunun önemli olduğunu düşünmezlerse o zaman tabii ki bizden kopabilirler. Dolayısıyla konuşma esnasında elleri etkin bir şekilde kullanmak, aktardığımız mesajın önemini vurgulamak anlamında bize yardımcı olur. Büyük bir şeyden bahsederken kollarımızı geniş bir şekilde açabiliriz. Sahneyi veya o esnada bulunduğumuz ortamı daha da fazla kapsayabiliriz. Bu ikisinin dışında ilginç bir şekilde hala, yani 2023 yılında bile hala karşılaştığım bir beden dili hatası da kürsünün arkasında durmak. Yani ortamda bir kürsü varsa onun arkasına geçmek, yani bir şekilde aslında saklanmak. Eğer dinleyicilerden açık görüşlü olmalarını istediğim bir konuşma yaparken ben kapalı bir beden duruşu sergilersem, yani ister kürsünün arkasında istersem hani bu şekilde, o zaman kafalarında tabii ki bazı soru işaretleri oluşabilir. Kullandığım kelimelerin bedenimin sergilediği mesajla uyumlu olması gerekiyor. Birçoğumuz düşünürsek ama büyük bir sahnede eğer kürsü varsa otomatikman onun arkasından konuşmaya alıştık. Çünkü büyük bir ihtimalle hayatımız boyunca böyle gördük. Yani hatırlıyorum üniversite yıllarında sunum yaparken sahne vardı, kürsü vardı. Kürsünün arkasından konuşuyorduk. Fakat bu çok ciddi bir sorun oluşturuyor. Çünkü arkasına saklandığımız kürsü, düşünün, dinleyiciyle aranızda sadece fiziksel bir engel oluşturmuyor. Aynı zamanda bir algı engeli de oluşturabilir. Hatta daha uç boyutlarda karşımızdaki kişiler anlattığımız konuyla ilgili acaba saklayacak bir şeylerin var hissiyatına kapılabilirler. Dolayısıyla bu 3 temel beden dili hatası diyelim. Bunları engellememek için Bu 3 beden dilini sonuç olarak bundan sonraki sunumlarınızda siz de bu 3 beden dilini engelleyerek, yani göz temasını kurmamak,
elleri etkin bir şekilde kullanmamak ve varsa bir kürsünün arkasına saklanmak. Bunları engelleyerek siz de bundan sonraki sunumlarınızda dinleyicilerle çok daha kuvvetli bir bağ kurabilir ve o sunumun çok daha başarılı geçmesini sağlayabilirsiniz.